Кәңәш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле сәгатьтә республика! Беҙ тыуғанда әсәлек капиталы түләнмәне. Әммә беҙ бушҡа тыумағанбыҙ. Аҙаның 5 көнөндә республика халҡын уятырға, 1 көнөндә йоҡоға оҙатырға тип тыуғанбыҙ. Беҙ башлайбыҙ. Беҙҙең илдә ғөмүмән 1 көн эсендә тотош хөкүмәт составы үҙгәреүе ихтимал. Әммә теге өсәүҙең составы һәм эфирға сығыу ваҡыты бер ҡасан да үҙгәрмәй. Шуға күрә, әйҙәгеҙ егеттәр. Ҡуҙғалдыҡ. Егеттәр, мине бер һорау борсой әле. Отставкаға ебәрелгән премьер быға тиклем аҡса юҡ, әммә һеҙ бирешмәгеҙ тине. Хәҙер ул киткәс, беҙгә бирешергә кәрәкме инде? Ярап китмәгән бит әле. Шуға бирешмәй торайыҡ. Бирешергәме әле бирешмәҫкәме икәнлеген үҙегеҙ хәл итәһегеҙ инде, хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең яңылыҡтарҙы тыңлап. Рәсәй граждандары беренсе бала тапҡандан һуң йоҡоһоҙ төндәр, нервлар ҡаҡшауы ғына түгел, ә аҡса ла ала аласаҡ. Беренсе бала өсөн 460 000 Ғәзиз, нығыраҡ тырышҡанда миллионға ла еткергә була ул сумманы. Йәмилдең ваҡыты үтте инде, хәҙер миңә тырышырға тура килер. Ниңә минең ипотекамды ҡапларлыҡ балам булыуы ихтимал. Кесеңдән килә әле. Бер ҡасанда һуң түгел, Медведев әйтмешләй бирешмәйбеҙ. Аҡса буласаҡ, балалар булғас. Әйткәндәй, бына ата-әсәләргә аҡса түләү ул ғөмүмән миңә ҡалһа кәрәкмәгән ҡатмарлыҡ. Улар барыбер ипотекаға китә бит. Ошолай булырға тейеш. Һин банкка киләһең дә ипотекаңды ҡаплар өсөн тыуыу тураһында таныҡлыҡты күрәтәһең дә балаларыңды һәм һиңә ипотеканы ябалар. Аҡса менән мәшәҡәтләнеп тороу ҙа юҡ. Минеңсә, әсәлек капиталын бер тиге түләргә кәрәкмәй. Баланың ауырлығына ҡарап түләргә кәрәк. 2 кило булып туған баланы ҡарауға ҡарағанда 5 килолыҡ баһадирҙы үҫтереү минеңсә күпкә сығымлыраҡ. Һәм нисә кило тигән һорауҙың ниһайәт ниҙер мәғәнәһе буласаҡ. Эйе. Минеке 5 кило. О, һин бай. Ғөмүмән бына ошолай хәлдәр дауам итһә, тиҙҙән фатирға хаҡтар миллиондарҙа түгел, ә балалар да үлсенә башлаясаҡ. Һинең фатирың нисә балалыҡ? Ниңә өсәүҙе табырға тура килде? Ипотеканы ҡаплар өсөн тип. Эфирҙа теге өсәү, ә һеҙҙең балаларығыҙ өсәүҙән кәм булмаһын. Ҡыҫҡаһы үрсейбеҙ. Үрсер өсөн Ғәзиз һиңә үрсетеүсене табыр кәрәк әле. Ҡыҙҙар бит Филүс аҡ атҡа атланған принстарҙы көтә. Ә мин аҡ машинала ултырған, уныһы минеке түгел, хөкүмәттеке. Принц та түгелмен. Ә кемдәрҙер принц булып йәшәргә теләмәй. Ысынлап та, ни өсөн ҡатын-ҡыҙҙар аҡ атҡа атланған принц тураһында хыяллана икән? Сөнки улар бит барыбер принстың атын да, принцлығын да юҡҡа сығара. Британияның хакимдар ғаиләһендә бына шундай хәл дауам итә. Принц Гарри һәм уның ҡатыны Меган Маркл королдәрсә йәшәргә теләмәй икән. Улар ғаиләнән китергә, ғали йәнәптәре тигән өндәшеүҙән баш тартырға һәм батшаларға тәғәйен барлыҡ айырым хоҡуҡтарҙан ваз кисергә уйлай. Вазға ултырырға уйлайҙар улар. Роллс-Ройстан. Батшаларға баш эймәйҙәр тимәк. Эйе. Королдәр. Ул әкиәттә генә ул егет баҡаны үбәлә, ҡыҙ Принцесса ғаиләне. Ә бында киреһенсә, был осраҡта егет ҡыҙҙы үҙенә әүрәткән дә, хәҙер киреһенсә аҙлыҡҡа тарта. Йәшәп ҡараһындар. Эйе, әйткәндәй, улар батшалыҡ резиденцияһынан да ҡолаҡ ҡаҡҡандар, йәғни йәштәргә хәҙер йәшәргә урын юҡ. Ипотека алһындар да 3 бала тапһындар. Минең ауылда әйткәндәй, аласыҡ буш тора. Хөрмәтле Гарри, Меган, әгәр башҡа урын булмаһа, әлбиттә, рәхим итегеҙ. Әлбиттә, утын килтерергә кәрәк. Шул ғына. Белмәйем, был аптырарлык түгел инде. Бында бер принц һәм уның кәләше батшалыҡтан баш тартҡан тип, әллә нинди ҡайғырып ятырға кәрәкмәй.
Бында бездә үзебездә Россиядә тотыш хөкүмәт батшалыктан башлап куя. Һәм без кайгырмайбыз да. Уйламайбыз да. Егетләр, бу бана яңалыкка игътибар иттегез микән? Россия халкының 4-тән 3 өлеше киләһе елда эш урынын үзгәртергә йыена. Работа.ру сайты хәбәр иткәнчә, ил гражданнарының 74% быел хезмәт урынын үзгәртергә теләр ине. Иң еш килтерелгән сәбәпләр эш хакы белән канәгать булмау, үзгәрешләргә зауык, элекке эштә җитәкчелек белән уртак тел тапмау. Менә төп сәбәпләр ошо. Адакы сәбәп аңлашыла. Җитәкчелек белән уртак тел тапмайынса, президенттан отставкага озатылган хөкүмәт турында уйларалар бында. Без был теманан ерак китмәсәк бит бүген. Эш хакы югары булуга карамастан, җитәкчелек менән хөргә килсәң икән, һин отставкала. Иң мөһим асыллыкта ин җитәксең белеп калмаган эштән китергә йыенганыңды. Эшсез калуың көн кеүек асык. Мен Россия халкында шунда йола бар. Ул ел һайын бөтен Россия халкы яңа елдан һуң эшен алмаштырырга хыяллана. Эш кенә түгел, бөтенләй яңа тормыш башлайбыз дип гадәләйбез инде. Әмма хыялга каршы адымнарны бик кирәк эшләйләр. Әйткәндәй, хыялга каршы дигән һүзләрне ишеткәндән һуң бүгенге кунактың кем икәнен һәр якынса төшерергә лә тиеш инегез, хөрмәтле тамашачылар. Безнең бүгенге кунагыбыз касандыр үзенә сәхнәгә бәйле һөнәр хайлаган да, шуга һаман тугры кала, алмаштырмай уны. Актер буларак сәхнәне яуланы ла һәм ул капыл гына бар булып китте. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры актеры, Шәйхзадә Бабич исемендәге премия лауреаты Артур Кабиров. Каршы алыгыз. GoPro, выключайся! Түгел. GoPro, стоп видео. Хәерле сәгатьтә. Selam. Әйе, рәхмәт. Selam. Selam. Күрәһеңме, безне йырлап башладылар. Артур, һинең кулыңдагы әйбердән аңланык инде безнең кайда барганыбызды. Әйдә без кунаклар үзебез алып бара торгайны кайдалар. Бүген һин бозлап китеп бараһың. Тышта кар өрүп бетеп бара, шуңа өрүп бетмәс борын барып конькилар шуып калыйк дип. Сылып китеп бара. Димәк, без бүген боздагы быдауды күрәсәкбез, әйме Филис? Карарбыз? Белгән килә ул бит Плющенконың укытучысы. Плюхенканың. 3 катлы толып, 1 катлы тун дигән бер ямда да белә. Карарбыз. Конькига касан бастың? Менә бүген батырга уйлай. Конькилар яңа күптән бастым дигән дә була, чөнки укыган вакытта конькилар шоуга йөри торган. Мәктәптә укыган вакытта. Мәктәптә укыган вакытта. Һеҙҙең мәктәп байыған. Аллага шөкер. Беҙ саңғы өсөн һуғыша торғайныҡ мәктәптә. Кем беренсерәк барып итә спортзалға, шуға иң шәп таяҡтар һәм саңғылар эләгә торғайны. Я ул конькиларҙы мәктәп таратмай бит. Үҙебеҙ быҙлауыҡҡа барабыҙ да шунда шуға. Беҙ быймаға бәйләп шуға торғайныҡ конькиларҙы. Каратышка. Булга улы ҙур ваҡыт. Хәҙер әйткәндә каратышкалы йәштәрҙе, балаларҙы күргән юҡ инем. Хәҙер уларҙы яңынан һаталар. Һаталар? Өр яңы ниндәйҙер асыш дип, мин яңыраҡ кына бер реклама күргән. Артур, ностальгияға бирелеп киттек. Һинең бына актерлык һөнәренә килү торғанда белге килә, кемдер бит ниндәйҙер өлгө булған актер үҙенә күрә килтерә профессияға һәр ваҡыт. Һинең булдымы ундай кешең? Ғөмүмән алғанда мин актерлык һөнәренә уҡырға барырмын дип уйламағайным. Сөнки беренсе гимназияға уҡығанда инде мин физика, математика йүнәлеше буйынса класста уҡыйым. Шуға күрә мин берәй физик я информатик булырмын дигән уйҙар менән йәшәп ятҡанда, Мәскәүҙән комиссия килеп төштө инде актерскийға, иялар набор була дип
Һәм шунда мен үҙемде һынап ҡарарға булдым. Шулай итеп уҡырайынып китеп, Шепкинға уҡып сыҡтым инде. Күптәргә өлгө булып Былай торған. бала саҡтан килгән хыял түгел. Шулай да Уның ҡарау хәҙер бына йәштәр дип әйтәйек, һиңә ҡарап актер һөнәрен һайлайҙар. Һин өлгөһөңдөр. булманымы ул әйтеп әйтеүселәр әлегә? Күптәр һорап яҙалар, ләкин бына һеҙгә ҡарап актерлык һөнәрен һайланыҡ тигән кешеләр әлегә юҡ. Бына гитарала уйнағанға ҡарап, үҙҙәренә гитара һатып алып, йырҙар йырлай башлаған кешеләр бар. Улар йырҙарҙы ла йырлап миңә ебәрәләр инде. Бына турағай ҡараны шулай дөрөҫмө тип. Беҙ ысынлап да беләбеҙ, һин шәп, оҫта актер, йырсы, йыр яҙыусы. Бәлки тағы ла ниндәйҙер беҙ белмәгән йәшерен һәләттәрең барҙыр. Конькида йөрөүеңде белдек менә бөгөн генә. Конькила инде беҙ ғаиләбеҙ менән йөрөйбөҙ. Минең беренсе улым хоккейсы булырға йөрөгәйне. Ләкин һуңынан ваҡыт етмәҫлектән беҙ Баш тартырға тура килде. Баш тартырға тура килде. Шулай да конькила беҙ ял көндәрендә сығып, улым, ҡыҙым, кәләшем бергәләп конькила йөрөйбөҙ. Беҙҙең Шамойн ауылында мәктәп артында боҙлауыҡ бар. Әй-әй. Йүгерәбеҙ. Шулай да беҙҙе менән аптыратырлык берәй һәләтең юҡмы һинең тағы ла йыр һәм актерлыҡтан башҡа? Бәлки ашарға бешерәһең. Бәйләм. Ашарға бешергәндә булай. Бер көндө аш бешергәйнем. Солянка. Әллә 1000 ярым булды. Алған бардык. Артур, һинең сәхнәгә сығыр алдынан башҡарыла торған ниндәйҙер махсус ритуалдар бармы? Махсус ритуалдар спектаклына ҡарап. Әгәр дә спектакльдә роль ғөмүмән бик ҡатмарлы икән, берәй 20-30, 45 минут үҙ алдыңа ғына ҡалып, үҙеңде әҙерләйһең. Көйләйһең. Көйләйһең. Спектакльдәр төрлө була бит инде. Төп ролдәрҙә була, икенсе һин массала уйнарға мөмкин. Кәйеф төшәме әгәр дә һине массаға ҡуйһалар? Ҡайһы берендә рәхәт, массала йөрөү рәхәт. Сөнки көн һайын төп роль уйнауы бик ауыр. Һиңә әйткәндә башлыса ниңәлер шундай яуызыраҡ, әрһеҙерәк кешеләр образы әлегә. Был амплуаң менән ҡәнәғәтһеңме? Мин улай тип әйтмәҫ инем, нишләп унда Мәсәлән, Прометейҙа. Прометейҙа ул образ миңә оҡшай. Прометейҙа, Муллала, Ҡаһын түрәлә. Кире образдар, улар актер өсөн бик ҡыҙыҡ ул. Сөнки уларҙы эшләүе ҡыҙығыраҡ. Нисектер? Уларҙы уйнауы ла ҡыҙығыраҡ. Урал Батырҙа ла һине кире роль. Урал Батырҙа зарпым ул. Тормошта үҙең ыңғай, шундай яйлы ғына кеше икән. Сәхнәгә сығып кире образы башҡарып ҡара. Бына һин сәхнәгә сығыр алдынан, йәғни образға керә алдынан берәй 20 минут үҙеңдә ғына ҡалаһың. Бына образдан кире сығыр өсөн ниндәйҙер махсус алымдар эшләргә кәрәкме? Унда бер нәмә лә кәрәкмәй. Ҡайтаң ғаиләңә алып йөрәң. Уйнап бөтәһен сығып ҡайтып китәһең. Высоцкий кеүек гитара менән уйнау теләге бармы? Төп ролдәрҙә. Шул уҡ Гамлетты, Шекспирҙы. Бар, әлбиттә. Нимә ҡамасы алай? Режиссерҙың булмауы? Әйтерҙең булмауы әле. Былай да әгәр концерттар эшләр булһа, мин уларҙы ябай ғына концерт итеп эшләргә уйламайым. Ниндәйҙер уларға фекер һалып, шулай уҡ Моноспектакль рәүешендә. театрализованный әҫәр һымағыраҡ эшләргә тырышабыҙ. Мәғәнәһе булған тамаша. Бына беҙ белеүебеҙсә, Хыялға ҡаршы спектаклендә һинең йырың яңғырай. Ул йырҙы һин махсус спектакль өсөн тәғәйенләп яҙҙыңмы, әллә ул әҙер инеме был спектакль ҡуйылғанда? Махсус рәүештә мин уны яҙҙым, сөнки финалда аҙағында ниндәйҙер йыр кәрәк ине инде. Һәм берҙе ултырғанда шулай баштар килеп режиссерға тәҡдим иттем дә, бәлки үҙем йыр яҙып ҡараһам, нисегерәк ҡарайым тигәйнем. Ул әлбиттә бик хуп күрәм тигәндән һуң яҙылды йыр. Аҡсаһы түләндеме шул?
оюктарыгыз кимдики икенин несе кайрасыз? Садиктагы. Анда язуу бар. Был колготки Артурдук. Хәтта балалар мутамаһын өчен улар язуды аңламайдар бит, унда төрле хүрәттәр төшерәләр. Минеке бәшмәк менән. Меники бәшмәк менен түгел. Бер мизгилдә нисә колготки туда? Бәлән ике пар. Ике пар бар. Шуларны алмашлап киям. Бере тутха икенсен ямайһыгыз. Ямалгандар ла бар. Гастрольдә хатта юып кийгәнегез, ямап кийгәнегез хәтердә калган. Гастрольдәрдә. Ондай фотолар бар. Хәтта безгә актерлар килгәндә без уларда ошо хорауды бирмәенчә калдыра алмыйбыз. Һәрбер актер Гамлетты уйнарга теләйтеләр. Һинең хыял ролең бармы? Юк дигәндем. Мына хыялланам шул рольдә уйнарга дигән уй фикер юк. Нимә бирәләр шуга канагат була. Нимә бирәләр шуларда яхшылап эшләргә тырышам. Була явап кайтарган бердән бер актер һин. Һәм инде ел һайын үзенең акустик концертын оештырган актерларның да бере һин. Әйе. Һәм тиздән һинең ошондай тамашаң була, концерт була. Яңгы юлаучы 31 гыны бар. 31 гыны бар. Опера һәм балет театрының бәләкәй залында. Актерлар йорты бүлмә бирмәне дип. Актерлар йортына бынан да мөрәҗәгать итмәдек. Бәләкәй залда һайланып та шунда эшләргә булдык инде. Ул акустик концерт тип аталган, ул акустик кына булмаясак, чөнки онда без шулай ук электр гитараларны кулланасак. Шуңа күрә ул күбрәген рок концерты магарак булыр дип уйлайм. Яңгы юлаучы дип исем бергәс, без уган индидер фикер биреп эшләргә тырышабыз. Нидер сюжет була. Исеменә караганда урысча әйткәндә многообещающий. Һин яраткан шагыйрь Рами Гарифовтың шигырьләре шулай ук яңгырар дип ышанабыз бу концертта. Күп түгел. Беренче Былтыргынан айырыла димәк. Былтыргынан айырыла, былтырганда күбрәк Hollandhaq bunanda hatta күп булмайсак. Яхшылар күбрәктер. Юк, яхшылар күп түгел. Мин яшьләрдән үдем генә булам. Тик анда шулай ук скрипка, флейта, гитаралар, музыкантлар, инструментлар, синтезатор. Яраткан шагыйрьдә уйнау теләге юкмы, Артур? Яраткан шагыйрьдә уйнау теләге бар. Әгәр дә моны шулай әйтсәм, Кунакбаевка электрик уйнап бит инде бу роль. Мин онысы бик шат. Ә үзең уйнарга теләмәгәйнеңме? Моны асыгын әйткәндә. Тәкъдим булманымы? Тәкъдим булманы, ләкин уйнарга теләк бар. Бәлки булыр да әле. Рами 2 фильмын төшерергә кирәк хәзер. Артур Кунакбаев кинола. Артур Кабиров сәхнәлә булыр. Без әгәр сертип әйткәндә, башта бер проект йөри Рами турында. Тик алдан асканга күтүм баш орты фермәле. Ул хакта сер булып калган әле. Әмма көтәбез сөйләң икенче сериянда бит. Алла белә. Һәм шулай Артур, без һәрбер килгән кунакка кыска гына хараудар бирмәй калмайбыз. Инде бу эштән азат түгел. Без харау бирәбез. Ул харауга 5 секунд 5 секунд тигелем аңлаган сайын яуап бирергә тиешең. Титер генә инде. Башыңа нимә килә шуны әйтергә. Башланыкмы? Башланык. Һин 2 бала атаһы, шуңа күрә балаларга бәйле. 3 бала атаһы. Ипотеканың яртыһын капланган. Кем күбрәк? Балаларга бәйле харау. Балаларга ашарга ярамаган 3 әйбер. Сникерс, Coca-Cola чипсы. 5. Әмма бу әйберләр уларның иң яраткан ашамлыктары. Тыйылган татлы була. Икенче харау. Мәктәп программаһын тикшерәбез, Артур. Химиянан 3 термин. Бензол, H2O, 5. O4. углерод. CO2. Молодец, тозламаганһың. Физика, математиканы укыганда. Артабан дәвам итик. Гитарала уйнарга өйрәнгән 3 йыр. Тәүге 3 йыр. 1, 2, 3, Тәүге мөхәббәт, 4, 5. Итләмәһеңме ни? Юк. Тәүге Восьми мөхәббәт. классница дигән. Тәүге мөхәббәт ничек кирәк әле ул? Кайда калды? Тәүге ел. Елдар үттеләр. Хыргалакка йетеп киләбез. Әкиятләрдән 3 хайван.
Аю бөрі түлкі. 2. Биш. Hileket söylегәндә хайваннарды артык исемләп тормайһың. Ниндәйдер аю, ниндәйдер бүре. Һәм адакка һорау. Кызыңдың тәүге өс һүзе. 1 2 Мәммәм. Атай әсәйтем. Мәм. Рәттәге сабында баргала. Балалардың үскән итлейм. Күрәһеңме бу менен үткәндәрен? Қайбірінде көрмейді қалаған кесін қайтқанда йоқлайлар. Иштен ішкесін біткенде йоқлайлар. Әйтте бит инде, һәр галакта шугабыз һәр ял көндә. Сонда гына калай үткәнһең дип аптырап калгаң. Балаларыңдың шулай ук актер булуын теләмәйһеңдер күпкенә артисттер көп. Олар актерлық һөнәрен хайларға әгәр дә үҙҙәре уйлаһа, мин ҡаршы түгел. Ә булай кем булуларын теләр инең? Бер ай аҡсалырға тәүс. Берәй аҡсалыраҡ эш булһа, әлбиттә, шуны хуплар инем. Белеп ҡуйығыҙ, атайығыҙ Бәлки, башта физика, математика юлынан китергә уйлаған ине дип әйтер. Әйткәндәй, һин үҙең дә яңыраҡ бизнесмен юлынан киттең, күпкенә актерҙар кеүек әйтергә кәрәктер. Һәм миңә ул килем килтерәме? Ниңә тотоноп киттең һин был? Килем килтерә ине ниндәйҙер ваҡыт, һуңынан минең театрда эштәр Күбәйеү сәбәпле. ситтә ҡалырға тура килде. Теге кешенең йәненә тигән бизнес шулай әйткәндәй. Селкәрле бизнес. Аңламаусылар шулай күп була. Аңламаусылар күп, Аңламаһындар. эшләмәй. Аңламаусылар аҡсаһыҙ ултырһындар. Селкәрле маркетинг киләсәк бизнес дигәнгә һин ышанаһың. Булыуы ла мөмкин. Хәҙер бит инде бөтә кешеләрҙе робот алыштыра. Булыуы ла ихтимал. Артур, беҙ һине Шамонин һырғалағына түгел, Өфөнөң иң матур урынында урынлашҡан һырғалаҡҡа алып килдек. Мин унда Өфөнөң- булғаным юҡ. Ҡап урталағы һырғалағы. Шуны белеп алып килдек инде беҙ. Унда булған юҡ. Егеттәр, аҡсағыҙ бармы? Туҡталҡа түләүле. Түләле штанымын. Түләйем. Нисәлер минут бушлай бит анда. 20 минут әлбирәһең. До 1,5 часов 50 Бына Артур әйткән роботтар. Договаривайся, ничего не знаем. Әйдә. О, бында йылы. Яғып қойғандар мейстеріне. Здравствуйте, хамун Тимер аяқтарды әзірлеп қойғандар. Қаршы алығыз, Салаватилар хоккей команданың яңы составы. Ғазиз Сошников, Ярым хақсы. Ямин Хартикайня, Хақсы. Нападающий! Хәзер бөгөн билдәле буласак, Линус Бумбок урынына кем китәсәк? Һин ҡапталан бирерсең. Әсәй, әрләмә. Өфілә йылы. Шуға мен башыма келген. Шуға мен һырғалы таным. Нисек барып шулай булды. Әлегә теребез. Исән һау бул, шуға күрә шул мөмкинлек белән файдаланып, исән сакта һәр менән хушлашып калайык. Хәерле төндәр һәм безнең белән булганыгызга рәхмәт. Бүгін беҙең менән тапшырыуҙа булды. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт Дәүләт Академия драма театры актеры, Барт, йырсы, автор башҡарыусы Артур Кабиров. Артур, рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ хушығыҙ. Театрда һәм зәңгәр экрандарда осрашҡанға тиклем ямағыҙ. Һау булығыҙ.